Forum Rakyat Peduli Bangsa wan Negara Kalimantan Selatan bersama Pemuda Islam wan IPPI Kalimantan Selatan menyembelih hewan kurban di Idul Adha 1445 Hijriah. Tahun ini hewan kurban nang disembelih ada sebanyak enam ikung sapi wan tiga ikung kambing nang merupakan hasil bantuan dari Gubernur Kalimantan Selatan, PT AM Bandarmasih, Chairullah Azhar, PT Ambar Press, wan sejumlah perusahaan swasta lainnya. Forum Rakyat Peduli Bangsa wan Negara Kalimantan Selatan bersama Pemuda Islam wan IPPI Kalimantan Selatan menyembelih hewan kurban di Idul Adha 1445 Hijriah. Terlihat bubuhan warga turut pula membantu proses pemotongan hewan kurban baisukan Senin 17 Juni 2024. Yang kedua ini siapa? Abang berduit nah. Ketua Forpeban Kalimantan Selatan, Dinjaya, wayah takuan di Prima TV, mamadahakan, di tahun ini hewan kurban nang disembelih sebanyak enam ikung sapi wan tiga ikung kambing nang merupakan hasil bantuan dari Gubernur Kalimantan Selatan, PT AM Bandarmasih, Chairullah Azhar, PT Ambar Press, wan sejumlah perusahaan swasta lainnya. Dinjaya menegaskan ada sekitar 1.000 kupon nang dibagikan kepada bubuhan Majelis Taklim Nur Arina wan sejumlah warga nang ada di sekitar Gang Cendrawasih, Kelayan A, Banjarmasin. Dinjaya menyatakan ucapan terima kasih kepada sabarataan pihak nang telah menyalurkan bantuan hewan nang lebih banyak jumlahnya bila dibandingkan dari tahun sebelumnya. Berapa sih, Pak? Berapa ekor nih yang dipotong, Pak, tahun ini, Pak? Alhamdulillah, untuk tahun ini, mulai Idul Adha 1445 Hijriah, kami menerima sumbangan sapi kurban sebanyak enam ekor. Ya, enam. Dari Paman Birin empat ekor, kemudian dari PT AM Bandarmasih satu, dan Haji Chairullah Azhar satu, kemudian ada tiga kambing, dua dari PT Ambar Press dan satu dari Pak Samsir. Oke. Ya, sebagaimana amanah dari Paman Birin dan Abah, bahwa sapi dan kambing-kambing ini akan kami bagikan kepada warga kami terlebih dulu, jemaah majelis, kemudian untuk warga-warga lainnya. Karena mungkin ada ribuan potong sapi yang akan kami bagikan nanti untuk warga kita seberataan. Oke, Pak, berapa kupon yang akan dibagikan nanti, Pak, selain Kupon yang sudah dibagi 1.000. 1.000 malah? 1.000 kupon. Nah, jadi mudah-mudahan ini mencukupi lah untuk warga kita yang menikmati daging-daging kurban untuk tahun ini. Oke, Pak, harapannya apa? Ini kan setiap tahun mengadakan seperti ini, bagi-bagi dengan masyarakat, Pak. Apa harapan dari kegiatan Harapan kita mudah-mudahan selain nanti gubernur yang ada ini, Paman Birin, mudah-mudahan gubernur yang akan datang juga, insya Allah, Acil Oda akan lebih banyak lagi membagikan sapi dan kambing untuk warga kita, terutama warga Banjar Selatan. Oke, ya. Dinjaya berharap daging kurban yang dibagikan bisa membawa berkah wan manfaat gasan sabarataan.